Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham hais txog txoj kev ua nkauj ua nraug nyob saum huab saum cua rau peb ib tsoom sawv daws tau sib cog mloog ua ke laug caij laug nyoog rau saum huab saum cua no. Zaj dab neeg no yog yuav hais txog ib nkawm nkauj nraug uas nkawd txoj kev hlub yog pib nyob saum huab saum cua. Zaj dab neeg no yuav hais rau peb sawv daws txhua tus mloog ua ke thaum pib kom mus txog thaum xaus seb nkawd zaj dab neeg no, txoj kev hlub no yuav zoo li cas thiab yuav xaus mus li cas. Nkawd nkawm nkauj nraug no, nkawd sib ntsib nyob rau saum huab saum cua. Nkawd sib tham tau ntev xyoo, nkawd tsis tau tuaj sib ntsib li. Ces muaj ib hnub, lub sij hawm uas nkawd sib tham ntawd tau los ntev heev lawm, muaj ib hnub nkawd thiaj li sib tham hais tias nkawd yuav teem caij teem nyoog tuaj mus sib ntsib, seb nkawd ob tug ntawd puas yuav sib nyiam los yog tsis sib nyiam. Nkawd xav, yog hais tias nkawd tsis sib nyiam no los nkawd tsis xav sib tham ntxiv saum huab saum cua lawm. Yog hais tias nkawd ho sib nyiam no los nkawd xav ua nkawd lub neej ua ke. Yog li ntawd, nkawd thiaj li teem ib lub sij hawm rau nkawd tuaj sib ntsib, vim rau qhov hais tias nkawd tsis nyob ib lub nroog los yog ib lub zos ua ke, nkawd nyiam nyob nyiam deb deb. Yog vim li ntawd nkawd thiaj li sib ntsib rau saum huab saum cua xwb, thiab ua nkauj nraug nyob saum huab saum cua xwb. Yog li no, nkawd thiaj li teem lub sij hawm rau hauv nruab nrab ke, kom tus hluas nkauj tuaj los tsis txhob deb deb rau nws, ho kom tus hluas nraug tuaj los kom tsis txhob deb deb rau nws. Yog li no nkawd thiaj li nrhiav ib qho chaw uas muaj chaw zoo nkauj heev, chaw tawm rooj ua si, thiab lub tsev tos qhua los kuj nyob ze rau ntawm thaj chaw uas yuav tawm mus ua si ntawd tib si thiab. Yog li no nkawd thiaj li tuaj rau qhov chaw ntawd. Nkawd thiaj li tuaj sib ntsib rau hauv lub tsev tos qhua uas nkawd xaiv cia rau nkawd ob leeg tuaj mus so ua ke. Thaum nkawd tuaj txog rau lub tsev tos qhua ntawd, nkawd ib leeg pom ib leeg, nkawd kuj txaus siab heev. Tus hluas nkauj los kuj zoo nkauj kawg, tus hluas nraug los kuj zoo nraug kawg li thiab. Hais lus luag ntxhi kaus hniav dawb paug xwb, ua rau tus hluas nkauj lub plawv dhia ti toog rau nws li thiab. Ho tus hluas nraug los pom tus hluas nkauj, tus hluas nkauj zoo nkauj kawg li, cev yiag thiab yog ib tug neeg uas hais lus luag ntxhi xwb, thiab ua qhov muag ci ci tuaj rau tus hluas nraug xwb. Thaum no tus hluas nraug cia li qaug kev hlub rau tus hluas nkauj li lawm thiab. Nkawd cia li sib nyiam, sib pom kiag xwb nkawd txawm cia li sib nyiam li lawm. Ib leeg yeej tsis tib ib leeg li. Nkawd thiaj li sib tham, nkawd thiaj li hais tias lub neej uas ua nkauj ua nraug saum huab saum cua, nws kuj tsis yog ib qho uas yooj yooj yim rau txoj kev sib hlub, vim rau qhov hais tias ib leeg nyob ib qho, tsis sib cuag tau. Twb yog li no thiaj yog ib qho uas nyuaj rau nkawd. Nkawd thiaj li tsis paub hais tias yuav ua li cas rau lub neej yav tom ntej. Tiam sis nkawd ho teem tau lub sij hawm tuaj mus sib ntsib, sib cuag ua ke. Nkawd ib leeg txaus siab rau ib leeg thiab ib leeg cia li nyiam ib leeg. Yog li ntawd nkawd thiaj li mus ua si ib hnub. Nkawd mus ua si kom muaj txoj kev lom zem ob leeg ua ke, seb nkawd puas sib nyiam, nkawd hais lus puas sib nkag siab, ib leeg puas txawj hais lus rau ib leeg, thiab ib leeg puas txawj mloog ib leeg hais. Qhov txoj kev hais lus yog ib qho tseem ceeb heev. Nkawd xav kom thaum hais lus tuaj los kom sib nkag siab, kom thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab thiab kev ntxhov plawv. Yog li no nkawd thiaj li mus ua si ib hnub ua ke. Thaum nkawd tawm mus ua si ib hnub ua ke ntawd, nkawd txawm hais lus sib nkag siab heev. Ib leeg txawj hais rau ib leeg thiab ib leeg to taub ib leeg zoo heev li. Yog li no nkawd thiaj li txaus siab kawg nkaus li. Nkawd ncig ib hnub tsaus ntuj, thaum no nkawd thiaj li rov qab los hauv lub tsev taum qhua. Nkawd los noj mov ua ke, thiab nkawd los sib tham txog ib tag hmo. Thaum txog ib tag hmo lawm, nkawd txawm sib nyiam heev li. Nkawd txawm hais tias, Wb sib nyiam heev li, ua li ntawd koj puas kam cia wb mus ua pw ua ke ua niam txiv ib hmos ua ntej uas wb yuav sib ncaim? Tus hluas nraug txawm nug tus hluas nkauj li no. Ces thaum no tus hluas nkauj nws kuj ho nyiam tus hluas nraug heev li thiab, ces nws thiaj li hais tias nws kam, nws kam nrog tus hluas nraug mus pw ua ke thiab ua niam txiv ua ke ib hmos ua ke. Yog li ntawd nkawd thiaj li mus pw ua ke ib hmos. Txog thaum kaj ntug, nkawd thiaj li sawv los sib tham txog nkawd txoj kev ua nkauj ua nraug no. Tus txiv tus hluas nraug ntawd nws hais rau tus hluas nkauj hais tias nws txaus siab heev rau tus hluas nkauj. Nws muaj lub siab hlub tus hluas nkauj lawm, ua li tus hluas nkauj puas nyiam nws thiab puas hlub nws thiab. Yog li no tus hluas nkauj thiaj li hais rau tus hluas nraug hais tias, Kuv los kuj nyiam koj kawg li thiab, thiab kuv cia li hlub koj li lawm thiab. Kuv xav nrog koj ua lub neej, ua li ntawd koj puas xav hais tias koj yuav nrog kuv ua lub neej tau ua ke thiab? Tus hluas nkauj hais li no rau tus hluas nraug. Thaum no tus hluas nraug hais tias, Kuv los kuj txaus siab thiab kuv yeej xav nrog ua lub neej nrog koj. Nkawd txawm sib tham nkag siab zoo heev. Nkawd txawm muaj lub hom phiaj yav tom ntej hais tias nkawd rov qab mus vaj mus tsev tso, nkawd mam ho rov qab teem dua lwm lub sij hawm, rov qab tuaj nyob kom muaj sij hawm ntev dua, es kom nkawd sib tham txog nkawd lub neej yav tom ntej, seb nkawd ho yuav ua li cas, yuav los nyob ua ke pom, koj yuav los nrog kuv nyob pom los kuv yuav los nrog koj nyob pem koj lub zos. Yog li ntawd nkawd sib tham txaus, nkawd txawm muaj lub hom phiaj zoo kawg nkaus li rau nkawd lub neej. Thaum nkawd sib tham txaus, txog lub sij hawm uas nkawd yuav rov qab los vaj los tsev, vim rau qhov nkawd tsis muaj sij hawm, nkawd tsuas tuaj tib hnub thiab tib hmos tib lub weekend es sib ntsib, seb nkawd puas sib nyiam, ib leeg puas to taub ib leeg thiab ib leeg puas nkag siab ib leeg xwb. Yog li ntawd nkawd tsis muaj sij hawm ntau, nkawd thiaj yuav tau rov qab mus vaj mus tsev. Thaum no nkawd thiaj li sib ncaim rov qab mus vaj mus tsev. Thaum tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug no nkawd rov qab mus vaj mus tsev lawm, nkawd yeej cog lus tseg hais tias nkawd rov qab mus txog vaj txog tsev tso, nkawd mam sib tham thiab sib tiv tauj rau saum huab saum cua, kom nkawd txoj kev phooj ywg no haj yam zoo tshaj thiab haj yam muaj kev kaj siab thiab kev sov siab tshaj xwb. Yog li no nkawd yeej cog lus tseg, nkawd thiaj li sib ncaim mus lawm. Thaum Thaum no nkawd rov qab mus txog vaj txog tsev, tus hluas nkauj nws hu tsis tau tus hluas nraug, thiab tus hluas nraug cia li tsis pom nws tuaj rau saum huab saum cua li lawm. Tus hluas nkauj tos tus hluas nraug tau ntau hnub, tiam sis tsis pom tus hluas nraug rov qab tuaj rau saum huab saum cua li. Nws cia li tsis tau nrog tus hluas nraug sib tham rau saum huab saum cua li yav dhau los lawm. Nws tsis paub hais tias yog vim li cas tus hluas nraug thiaj li tsis tuaj rau saum huab saum cua lawm, ua rau nws nyuaj siab heev. Nws xav hais tias tus hluas nraug dag nws xwb los yog li cas tiag, ua cas tus hluas nraug cia li nyob ntsiag to, cia li tsis tshwm rau saum huab saum cua li lawm. Tus hluas nkauj nrhiav tus hluas nraug tsis tau thiab tsis paub hais tias yog ua li cas rau nws li lawm, vim rau qhov nkawd ib leeg tsis paub ib leeg, nkawd tsuas sib paub nyob saum huab saum cua xwb. Koj yeej tsis paub kuv tej txheeb tej ze, kuv yeej tsis paub koj tej txheeb tej ze li. Ces thaum no tus hluas nraug cia li tsis tuaj lawm xwb. Tus hluas nkauj tsis paub hais tias yuav ua li cas thiaj li nrhiav tau tus hluas nraug, thiab thiaj li yuav paub hais tias nws nyob li cas thiab nws zoo li cas lawm. Yog li ntawd tus hluas nkauj xav hais tias ntshe tus hluas nraug tsis muaj sij hawm es muaj teeb meem es nws thiaj li tsis tuaj rau saum huab saum cua lawm xwb. Tus hluas nkauj tos tau ntev hnub thiab dhau ntev hli mus ua li cas tus hluas nraug yeej tsis tuaj li tiag. Tos npaum li cas los yeej tsis tshwm rau saum huab saum cua li lawm. Tus hluas nkauj nyuaj siab heev. Ua li cas tus hluas nkauj lub cev cia li xeeb tub lawm thiab. Tus hluas nkauj tsis paub hais tias yuav ua li cas li, vim rau qhov tus hluas nkauj nrhiav thiab tham tsis tau nrog tus hluas nraug li lawm. Nws kuj nyuaj siab kawg nkaus rau nws txoj kev uas nws xeeb tub zaum no. Nws tsis xav hais tias nkawd mus ua niam txiv ib hmos xwb es nws txawm yuav muaj tau me nyuam. Nws xav hais tias ntshe yuav tsis muaj hnub ntawd, tiam sis ua li cas tsis raws li nws lub siab xav li. Nws lub cev cia li xeeb tub lawm, muaj me nyuam lawm thaum no na. Nws nyuaj siab heev, nws ho nug tsis tau tus hluas nraug thiab tus hluas nraug tsis tuaj rau saum huab saum cua li lawm thiab. Nws tsis paub hais tias tus hluas nraug nyob li cas li lawm. Yog li no nws thiaj li nyuaj siab heev. Nws xav hais tias ua li kuv yuav ua li cas rau kuv tus me nyuam hauv plab? Kuv yuav yuav los, los kuv yuav tsis yuav tus me nyuam no? Thaum no nws txiav txim siab nyuaj heev. Nws tsis paub hais tias xyov nws yuav ua li cas tiag tiag rau nws lub neej. Nws yeej txaus siab thiab nyiam tus hluas nraug ntawd. Ua li ntawd nkawd thiaj li tau mus ua niam txiv ib hmos ua ke. Txoj kev uas nkawd sib ntsib ntawd kuj ua rau nws muaj kev sov siab kawg li. Tiam sis nws tsis paub hais tias yog li cas rau nws tus hluas nraug lawm thiaj li tsis ntsib tus hluas nraug rau saum huab saum cua li lawm. Nws nyuaj siab heev, tiam sis nws lub siab, ib lub siab xav hais tias tsis yuav tus me nyuam, tiam sis ib lub siab ho xav hais tias yuav tsum kom yuav tus me nyuam xwb. Ob lub siab ntawd sib ntaus sib ntaus sib ntaus, ces ua cas lub siab hais tias kom yuav tus me nyuam ntawd txawm cia li yeej lub siab uas hais tias tsis txhob yuav tus me nyuam. Yog li ntawd nws thiaj li txiav txim siab hais tias cia yuav tus me nyuam, txawm yuav yog li cas los cia nws yuav tus me nyuam, los saib tus me nyuam ntawd zoo li leej twg, vim rau qhov nws yeej nyiam tus hluas nraug ntawd heev thiab tus txiv neej ntawd kawg li, nyiam tag siab tag ntsws li, thiaj li txaus siab mus nrog tus txiv neej ntawd pw ib hmos ua niam txiv ua ke. Yog li ntawd, nws thiaj li txiav txim siab lawm hais tias nws yuav tu tus me nyuam ntawd ib leeg. Txawm yog tsis muaj tus hluas nraug lawm los nws yuav tu tus me nyuam ntawd ib leeg. Nws yuav tsis tso tus me nyuam ntawd tseg. Nws txiav txim siab li no, nws thiaj li yuav tus me nyuam ntawd. Thaum no mus txog lub sij hawm uas nws mus daws cev los nws yeej nug tsis tau tus hluas nraug ntawd moo li lawm. Nws mus daws cev ib leeg, yug tus me nyuam ntawd ib leeg xwb. Ua cas nws ho mus yug tau ib tug me nyuam tub thiab. Tus me nyuam tub ntawd ntxim hlub heev thiab. Mos liab xwb los nws twb ntxim ntxim hlub, thiab nws zoo nkaus li tus hluas nraug ntag. Ua rau tus hluas nkauj lub siab kuj kaj thiab zoo siab thiab, vim rau qhov tsis ntsib tus hluas nraug lawm los tseem tau ib tug me nyuam uas zoo li tus hluas nraug thiab ntxim hlub li nws ntag. Yog li no nws thiaj li tu tus me tub ntawd ib leeg. Tu tus me tub ntawd txog thaum tus me tub ntawd muaj 3 lub xyoos. Thaum no nws thiaj li xav hais tias, cia kuv coj kuv tus me tub ntawd rov qab mus xyuas tej qub teb qub chaw uas thaum ub kuv tus hluas nraug wb muaj kev hlub ua ke es thiaj li muaj nws. Rov qab mus taug tej qub lw ntawd seb puas muaj kev kaj siab thiab seb puas yuav ntsib tus hluas nraug dua. Nws lub siab xav li ntawd. Ces yog li ntawd thaum tus me tub ntawd puv 3 lub xyoo lawm, nws thiaj li coj tus me tub ntawd, nkawd ob niam tub thiaj li rov qab tuaj rau ntawm qhov chaw uas thaum ub nkawd tuaj sib ntsib. Thaum nkawd tuaj txog rau ntawm qhov chaw so ntawd, nws txawm coj nws tus me tub mus ncig tej qub chaw uas thaum ub tus hluas nraug thiab nkawd mus ncig, es nkawd thiaj li muaj txoj kev sib nkag siab zoo thiab ib leeg to taub ib leeg zoo. Nkawd thiaj li los pw ua ke thiab los ua niam txiv ua ke muaj tus me nyuam ntawd. Thaum no nkawd ob niam tub txawm mus ncig ua si txhua qhov chaw uas nkawd mus dhau los lawm. Nws txawm mus ncig ncig ua cas nws txawm pom ib tug txiv neej zoo li nws tus hluas nraug ntag, tiam sis nws nyob deb deb ntsia xwb. Nws tsis tau tau mus nyob ze tus hluas nraug tus txiv neej ntawd. Nws tsis paub hais tias ua li ntsia zoo nkaus li yog, tiam sis ntsia zoo nkaus li ho tsis yog thiab, vim rau qhov nws cia li yuag yuag thiab nws ntsej muag tsis tshiab li thaum ub uas tus hluas nkauj ntsib lawm. Thiab tsis tas li ntawd los tseem nrig ob tug pas thiab, ho yog ib tug neeg uas xiam hoob khab lawm. Yog li no nws lub siab xav tsis tawm li thiab xav tsis thoob li hais tias yog li cas tiag, ua li puas yog nws tus hluas nraug tiag los tsis yog, ntsia mas zoo li yog ntag, tiam sis cev nqaij daim tawv ho tsis zoo li tus qub lawm. Yog li no nws lub siab nyob tsis tus, nws thiaj li coj nws tus me tub txav mus kom nyob ze tus txiv neej ntawd seb, ntsia zoo zoo seb puas yog tus hluas nraug tiag los tsis yog. Thaum no nws thiaj coj nws tus me tub txav mus ze ze thiab mus nyob tsis deb ntawd ntsia seb puas yog los tsis yog. Ua cas nws ntsia ntsia mus ntsia los, ua ciav txawm yog nws tus hluas nraug tiag, nws yuag thiab nws nrig pas lawm xwb, tiam sis nws tseem yog tus qub hluas nraug, vim rau qhov thaum nws luag ntxhi nws muaj ib tug kab lias nyob rau ntawm nws sab plhu sab xis. Tus hluas nkauj tseem nco tau txhua yam ntawm tus hluas nraug lub ntsej muag. Nws pom tau hais tias yog nws tus hluas nraug tiag, ua cas luag ntxhi tuaj tus kab lias pom nyob ntawm nws sab xis. tseem yog tus qub tiag, tsuas yog hais tias nws lub cev yuag thiab nws muaj mob, nws nrig pas lawm, nws tsis zoo li tus qub khov kho thiab cev yiag qias li lawm. Yog li ntawd nws thiaj li txav mus ze ze, nws thiaj li mus nrog tus hluas nraug tham. Ua cas tus hluas nraug ntsia tsis yog leej twg, ua cas ho yog nws tus hluas nkauj. Tus hluas nraug tseem paub tus hluas nkauj thiab, tiam sis ua cas ho pom muaj ib tug me nyuam tub nyob ntawm nws ib sab, nws tuav rawv tes. Nkawd sib qawg quaj, tsis xav hais tias nkawd yuav los sib ntsib dua thiab. Yog li ntawd nkawd cia li tsis txaj muag rau leej twg li. Muaj neeg coob nyob puag ncig los nkawd cia li los sib qawg quaj, vim rau qhov nkawd tu siab heev hais tias ua li cas nkawd yuav sib nrug ntev ua luaj li mam rov qab sib ntsib dua. Yog li ntawd tus hluas nkauj thiaj li hais rau tus hluas nraug hais tias, yog vim li cas kuv cia li nug tsis tau koj moo thiab ua cas koj thiaj li tsis tuaj rau saum huab saum cua li lawm, es wb cia li sib nrug los txog tav no, kuv tos koj tau peb lub xyoos no, ua cas tsis hnov koj moo li? Thaum no tus hluas nraug nws tu siab heev, nws tham txhua yam uas teeb meem uas nws raug rau tus hluas nkauj. Nws hais tias, hnub uas wb sib ncaim los, hnub ntawd kuv rov qab los vaj los tsev, tsis muaj hmoo, cia li muaj ib lub tsheb cia li los tsoo kuv. Ces thaum no kuv raug mob hnyav heev, kuv thiaj tau mus pw hoo maum lawm. Thaum kuv mus pw hoo maum lawm, kuv tsis nco qab dab tsi li lawm. Mus txog thaum uas kuv khees zog es kuv mam nco. Thaum no kuv tsis paub hais tias ua li koj puas tseem tos kuv. Twb dhau lub caij hnub nyoog dhau los lawm ntev heev li. Kuv xav hais tias ntshe koj mus muaj dua tus tshiab lawm, thiab ntshe koj mus ua koj lub neej tshiab lawm, es ntshe koj yuav tsis nyob tos kuv lawm. Thiab kuv los cia li ua ib tug neeg uas raug mob hnyav heev, ua ib tug neeg xiam hoob khab li lawm thiab. Ua li ntawd koj puas tseem hlub kuv, thiab koj puas yuav yuav kuv? Yog li no kuv thiaj li xav tau ntau yam thiab kuv tu siab heev. Kuv thiaj li tsis nug koj moo thiab kuv thiaj li tsis tuaj rau saum huab saum cua kom wb sib ntsib li lawm. Yog li ntawd, hnub no kuv tsis paub hais tias yog vim li cas kuv lub siab nyob tsis tus li, kuv thiaj li rov qab tuaj rau qhov chaw no thiab. Kuv nco koj kawg li, tiam sis kuv xav hais tias ntshe kuv zoo li no, yog ntsib koj, ntshe koj yuav tsis hlub kuv lawm, vim rau qhov kuv yog ib tug neeg uas tsis zoo li tus qub lawm. Tus qub uas koj ib txwm ntsib los tsis zoo li no. Nws hais li no rau tus hluas nkauj, ua rau tus hluas nkauj kua muag poob nthav. Nws hais tias, sim neej no ua cas koj yuav hais li ko rau kuv? Koj ua rau kuv mob siab mob ntsws tshaj plaws li. Kuv nrhiav koj tau npaum li no lub xyoo, tsis pom koj qhov twg. Kuv yeej xav hais tias ib hnub twg kuv yuav tsum ntsib koj xwb no, tiam sis kuv tsis tau xav hais tias koj yuav muaj teeb meem loj npaum li no es koj yuav tsis qhia kuv li. Tus hluas nkauj hais li no rau tus hluas nraug. Tus hluas nraug los nws kuj quaj kawg li thiab. Nws hais tias sim neej no tsis tau xav hais tias txoj kev hlub thiab lub neej no yuav zoo li no. Kuv xav hais tias ntshe yuav tsis muaj hnub zoo li no es wb yuav tau ua lub neej kaj siab lug thiab sov siab so ua ke. Tiam sis koj sim ntsia seb, tam sim no kuv zoo li cas lawm, kuv twb tsis yog tus qub li. Ua li koj puas tseem hlub kuv? Kuv tus kheej tseem hlub koj kawg nkaus li, tiam sis koj puas yuav kam hlub kuv thiab nrog kuv nyob uas kuv zoo li no? Yog li ntawd tus hluas nkauj nws hais rau tus hluas nraug hais tias, kuv hlub koj, txawm yog koj yuav zoo li cas los kuv yuav tsis tib koj, tsuav koj tseem muaj txoj sia nyob xwb. Kuv zoo siab heev hais tias koj tseem muab tau ib qhov khoom plig rau kuv. Qhov khoom plig ntawd yog wb tus me nyuam uas rhawv tsim los ntawm wb txoj kev hlub, thiab yog qhov khoom plig uas muaj nuj nqis tshaj li. Kuv yeej nyob tos koj, kuv yeej tsis xav hais tias yuav mus nrhiav rau lwm tus. Twb yog vim li no, twb tau npaum li no xyoo los kuv thiaj tseem nyob thiab tu kuv tus me nyuam ib leeg xwb. Thaum no tus hluas nraug zoo siab heev, nws hais rau tus hluas nraug hais tias, kuv txaus siab nrog koj nyob thiab yuav yuav koj. Kuv xav kom koj los ua kuv tus me nyuam leej txiv, vim rau qhov hais tias nws yeej yog koj tus tub. Kuv tsis xav kom lwm tus los ua nws txiv, kuv xav kom koj los ua nws txiv xwb. Yog li no tus hluas nraug thiaj li quaj kiag hais tias, tus hluas nkauj ua cas yuav siab zoo ua luaj thiab tseem hlub nws ua luaj li. Nws xav hais tias nws raug mob thiab nws zoo li ntawd ces ntshe tus hluas nkauj yuav tsis hlub nws thiab yuav tsis nyiam nws lawm. Ces nws tu siab heev, nws thiaj li tsis rov qab mus ntsib tus hluas nkauj rau saum huab saum cua li lawm. Nws xav yuam kev loj kawg nkaus li. Yog li no nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias, yog koj txais tos kuv, ces kuv yeej txaus siab yuav los ua koj tus hlub ntag. Raws li qhov lus cog tseg uas wb twb cog yav dhau los lawm, uas hais tias wb yuav los ua lub neej ua ke, thiab wb yuav rov qab tuaj zaum thib ob es yuav tham txog wb lub neej. Cuag nkaus li hnub no yog hnub uas wb teem tseg ntawd ntag, ntuj thiaj li coj wb rov qab tuaj sib ntsib dua. Kuv muaj mob li no los kuv lub siab nyob tsis tus li. Kuv lub siab yeej ntxhi txuj txhi rau kuv hais tias kom rov qab tuaj ntawm qhov chaw no. Twb yog vim li no kuv thiaj li rov qab tuaj rau qhov no, thiaj tuaj ntsib neb ob niam tub xwb. Kuv mas zoo siab tshaj plaws li. Nkawd txawm sib tham sib tham, thiab nkawd txawm sib qaug quaj rau nkawd txoj kev ua nkauj ua nraug uas rau saum huab saum cua no. Tsis paub tej txheeb tej ze li, nkawd tsuas paub nkawd xwb. Thaum ib leeg tsis tuaj lawm thiab tsis sib ntsib lawm ces tsis paub yuav nug leej twg thiab yuav ua li cas thiaj li yuav rov qab sib ntsib dua. Txoj kev ua nkauj ua nraug rau saum huab saum cua kuj tsis yooj yim kiag li thiab. Kuj yog ib qho uas txaus tu siab kawg li, txoj kev nkauj nraug uas zoo li nkawd txoj no thiab. Tiam sis qhov zoo tiag yog qhov uas nkawd rov qab los sib ntsib dua. Txawm yog li cas los nkawd ob leeg tseem muaj txoj sia nyob, thiab nkawd tseem tau ib tug me nyuam uas rhawv tsim los ntawm nkawd txoj kev hlub thiab txoj kev uas nkawd yeej muaj nplooj siab xav los nyob ua ke tiag tiag li. Yog li no nkawd thiaj li sib tham haum thiab nkawd thiaj li mus nyob ua ke lawm ntawm khub nkauj nraug no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj dab neeg ntawm nkawm nkauj nraug no kuj yog ib qho zoo kawg los xaus rau qhov uas nkawd tseem muaj txoj sia nyob thiab rov qab los sib ntsib dua. Txhua leej txhua tus yeej tsis xav kom tau lub neej zoo li no. Tus twg los yeej xav kom tau lub neej zoo thiab kaj siab thiab tsis txhob muaj teeb meem dab tsi cuam tshuam rau cev nqaij daim tawv li. Tiam sis tsis raws li yus lub siab xav. Txawm yog li cas los qhov ntawd nws tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb tshaj yog yus lub siab thiab yus txoj kev hlub xwb. Kev hlub muaj zog heev li. Yog yus muaj txoj kev hlub lawm, yus yeej tsis pom nws qhov uas nws tsis zoo. Txawm yog nws muaj mob li ntawd los nws tseem muaj sia nyob, yus yeej tsis xav txog hais tias nws tsis zoo rau yus lawm. Nws yeej zoo rau yus txhua lub sij hawm yog yus muaj txoj kev hlub lawm. Yog li no, zoo siab kawg rau nkawd txoj kev hlub uas nkawd muaj zaum no. Es zaj dab neeg uas hnub no ua nkauj ua nraug rau saum huab saum cua tsuas tham los xaus li no xwb. Es ua nej sawv daws tsaug rau lub sij hawm uas nej nrog kuv koom ua ke sib cog mloog thaum pib txog thaum xaus. zaj dab neeg no ib tsoom phooj ywg sawv daws, es mam ntsib nej dua rau lwm zaus. Nyob zoo nej sawv daws.